Le Petit Prince, chapitre 17. Quand on veut faire de l'esprit, il arrive que l'on mente un peu. Je n'ai pas été très honnête en vous parlant des allumeurs de réverbères. Je risque de donner une fausse idée de notre planète à ceux qui ne la connaissent pas. Les hommes occupent très peu de place sur la Terre. Si les 2 milliards d'habitants qui peuplent la Terre se tenaient debout, et un peu serré, comme pour un meeting de 20 000 de long sur 20 000 de large, on pourrait entasser l'humanité sur le moindre petit îlot du Pacifique. Les grandes personnes, bien sûr, ne vous croiront pas. Elles s'imaginent tenir beaucoup de place. Elles se voient importantes, comme des baobabs. Vous leur conseillerez donc de faire le calcul. Elles adorent les chiffres. Ça leur plaira. Mais ne perdez pas votre temps à ce pensum. C'est inutile. Vous avez confiance en moi. Le petit prince, une fois sur terre, fut donc bien surpris de ne voir personne. Il avait déjà peur de s'être trompé de planète quand un anneau couleur de lune remua dans le sable. Fit le petit prince à tout hasard, Bonne nuit. fit le serpent, demanda le petit prince. Sur la terre, en Afrique. Répondit le serpent. Ici, c'est le désert. Il n'y a personne dans les déserts. La terre est grande. Dit le serpent. Le petit prince s'assit sur une pierre et leva les yeux vers le ciel. Dit-il. Elle est belle. Dit le serpent. Que viens-tu faire ici? Dit le petit prince. Ah? Fit le serpent. Et ils se turent. Reprit enfin le petit prince. On est seul aussi chez les hommes. Dit le serpent. Le petit prince le regarda longtemps. Lui dit-il enfin. Mais je suis plus puissant que le doigt d'un roi. Dit le serpent. Le petit prince eut un sourire. Je puis t'emporter plus loin qu'un navire. Dit le serpent. Il s'enroula autour de la cheville du petit prince comme un bracelet d'or. Celui que je touche, je le rends à la terre, dont il est sorti. Dit-il encore. Mais tu es pur et tu viens d'une étoile. Le petit prince ne répondit rien. Tu me fais pitié, toi si faible sur cette terre de granit. Je puis t'aider un jour si tu regrettes trop ta planète. Je puis. Oui. Fit le petit prince. Je les résous toutes. Dit le serpent. Et ils se turent.